Maina general election-ode sawa sorkariko rikgen an·ching ma·sija. Unigimin haida an·chingni chakgipa candidate ba uni party haida sorkariko riknaba donga. Aro sorkariko rikna man·ode, dingtang dingtang an·ching namgniko aro development-ko an·ching ra·bana man·a ine an·ching je an·ching namnikgipa party-na ba candidate-na an·ching election-o vote-ko on·na man·aia. Indiba da·o ia by-election-ni somoiode, na·simang sakantian uia sorkariko da·alo NPP party-sa chalaenga. Coalition-o chinga government-ko rikenga. Da·sio sansupagipa CEM gitcham na·simangna da·alo Shillong-o maidakgipa obosta ong·achim. Badia badia Congress-ni MLA-rang haida NPP-ko join ka·naba donga ingipa news-rang da·alo Shillong Times-o nakataha. Iani gimin anga bang·e agana sikjaenga. Bang·gija sal somoini gisepo na·simang ma·siaigen. Maina iade namen politically namen iade important aro secret golpo gita ong·aiamo. Unigimin iarangko anga detail-o parakna man·jawa. Indiba, da·alo paper-o iako gatjok, bang·gija sal somoini gisepo na·simang chu·gimik koborrangko man·gen, anga da·al aganjawaha. Indiba, sansupagipa na·simangna Shillong Times-o jekon gatachim bia na·simangna parakatjok. Unigimin da·alo an·ching state level-oba maidakgipa obosta ong·e an·ching niatna nanggen. Centre-oba an·ching badia dol, badia coalition sorkariko rikenga, iarangkoba an·ching nina nanggen. Maina da·alo je MLA-kon an·ching seokgen, ia MLA-ara an·chingni constituency-na, an·chingni area-na, an·chingni gittimna development-rangko ra·bana man·genma man·jawa? Ia area-ni manderang aro songni manderang na·simang ning·tue chanchina nangenga. Da·alo bingbang Congress-na ba gipin party-rangna na·simang vote-ko on·na ong·ode, by chance MLA-ko man·oba opposition-o asongode maming namgniko man·jawa ripengrang, na·simang uia. Maina development-ko ra·banade chu·gimik bilan sorkarini jakosa. MLA saksan ong·e, haida MLA scheme mangmangko sualna man·naba donga. Indiba baki development-ni kamrangde sorkarini jakosa. Aro da·alo ia election-o na·simang uia, ia Gambegre constituency-o public-ni namnikanio pangchake, party leader-rangni namnikanio pangchake, dingtang dingtang candidate-rang jerangan chakatna miksongengachim, iarangni namnikao pangchake, an·chingni party aro an·chingni state-ni NPP-ni padot Mr. Prestone Tynsong, Madam Mehtab Chandee Agitok Sangmani bimingko angona ba national level-ona recommendation-ko seeming bini bimingko watataha. Aro da·alo anga ia pilakko National Committee baksa anga discuss ka·jok. National Committee-o chingni dal·dalgipa leader-rang bang·a party-o. Maina an·chingni party-de national party-sa, na·simang uia. Unigimin dingtang dingtang leader-rang baksa asonge meeting-ko ka·eming pilak party-ni leader-rangba state-ni manderang, public-an, Gambegre area-ni public aro party-ni leader-rang aro candidate-rang Chandee Agitok Sangmakon namnikode an·chingba maming problem dongjawa. Unigimin an·ching approve ka·eming, an·ching green signal-ko on·aina, an·chingni candidate-ko an·ching ta·rake announce ka·atna ine chinga decision-ko ra·manaha. Unigimin iarangko chinga da·o lekka seeming, chinga state committee-na candidate-ko chinga bang·gija somoini gisepon chinga parakatgen. Da·alo election-rang announce ong·kujanigimin chingaba somoirangko ra·e, da·o lekkarangko chinga watatkuja. Indiba anga na·simangna anga da·alo parakna sikenga, chinga internally chingni party-ni meeting-ko ka·eming, chinga Mehtab Chandee Agitok Sangmani bimingko ba candidature-ko chinga final ka·jok, aro Gambegreon chakatbo, Ine bia baitaba chang bia Amaram Ma·gipako mol·molaha. Indiba anga personally ia gimikko chanchiemung re·anggipa general election-rango anga an·tangan on·jaha chance-ko. Maina anga an·tangba personal level-o, nokdango, chingaba kamrang bang·a. Unigimin ia pilakko chanchie, re·anggipa general election-o anga permission-ko on·jahachim. Indiba ian pakde, public-ni ku·monganiko nike, party-ni leader-rangni ku·monganiko nike, da·alo anga kusi ong·en, anga an·tangba Amaram Ma·gipani candidature-kon support ka·enga, aro da·alo bian candidate ong·e chakatgen, aro iani plus point-ara da·alo Chief Minister-ni family ba Chief Minister-ni jikgipan election-o chakata ong·ode, ian Chief Minister chakataming apsanaia ripeng. Unigimin da·alo je development-ni kamrang ong·jamaina. Anga da·alo darangkoba chonnikade ong·ja. Anga darangkoba matnangna re·baja. Chief Minister-ni jikgipako da·alo ia area-o na·simang MLA ong·ate, na·simang seoka ong·ode, ia area-o dingtang dingtang dal·dalgipa scheme aro development aro program-rangko an·ching ra·bana man·gen ine ka·dongani donga. Ripengrang, iako aganon, da·alo Amaram Ma·gipa, maming gitaba bini personal benefit-na bia chakatjaenga. Tangka paisana mikpoke chakatja. Gamjinna mikpoke bia chakatja. Ba power-ko man·na sike, ba MLA ong·na sike bia chakatjaenga. Indiba da·alo bia Gambegre area-ko aro Garo Hills aro Meghalaya state-na bia dangdike on·na sikenga. Da·alo Gambegre area-ni MLA ong·e, ia cholko ra·e, haida angaba, an·chingni NPP government baksa ku·monge, Gambegre area-ni manderangna maiba namgniko anga haida dake donangna man·naba donga, ine Amaram Ma·gipani gisiko chanchiani donga. Ra·e, an·ching Gambegre area-o je development-rangko an·ching re·anggipa bilsirango man·jahachim, iarangko an·ching mikkangchi name kam ka·e, ku·cholsan ong·e an·ching ra·bana, ine ia somaini bako anga na·simang sakantiko anga mol·molna sika. Da·alo anga Amaram Ma·gipani giminba anga agana sikenga. Amaram Ma·gipade political family-ni ong·ja. Angko bia ka·na skang, biade doctor-ko poraiming, doctor pass ka·eming, doctor-ni kamkosa biade ka·engachim. Chonchongipa bi·sarangko biade sanengachim. Children Hospital-o biade kam ka·eming, doctor-ni kamko ka·engachim. Aro una skangba politics-o bia mamingba political interest dongjachim. Turani bi·sa, Turao biade atchia, Turaon dal·bajok, aro namen biade Garo Hills-ni pilak area-ni manderangko bia namen bia ma·sia, mondolioba bia namen rake kam ka·gipa saksa mande ong·a. Unigimin da·alo ia dakgipa mandeko da·alo na·simang man·baenga, namen na·simang sakantinan rasong chaani ong·a, ine anga bebe ra·a, angni jikgipa ong·anigimin anga dake aganenga, ine ong·ja ripengrang. Indiba anga na·simangna kakketkon aganenga. Da·alo South Turaoba, Amaram Ma·gipa, maximum area-ni manderang jensalo re·baenga, neng·nikanirangko bina aganenga. Amaram Ma·gipa an·tangan, personally bia MLA ong·jaoba, ua area-ni MLA ong·jaoba, bia an·tangan simsakenga, bia an·tangan nirokenga, bia an·tangan dakchakenga. Aro iako South Turani manderang na·simangna agangen, anga aganjawa. South Turani manderangchi sing·aibo. Unigimin ripengrang da·alo ia pilakko chanchie, anga changsatai na·simang sakantiko anga mol·molna sika, hai an·ching ku·mongna, aro ia namgipa cholko ra·e, an·ching amasan ong·ja. Indiba an·ching namgipa message-ko an·ching Garo Hills gimikna an·ching on·a. Aman baksa an·ching man·a dipet an·ching krengeming highest margin-ko an·ching on·e, an·ching Amaram Ma·gipako an·ching cheatna, ine anga na·simang sakantiko anga mol·molna sikenga. Maina an·ching namgipa margin-ko on·na man·ode, mikkangchiba aro nambata kamrangko ka·na, aro ka·dongbate kam ka·na chinga cholrangko man·gen, ine anga bebe ra·a. Una agre, da·alo dingtang dingtang issue-rangko ia area-ni manderang da·sio janapaha, an·chingni jonggipa Shri Barning M Marak, bia detail-o dingtang dingtang anga na·simangna indake da·alo talatna sika. Ia issue-ko Amaram Ma·gipa angna mijaon janapaha, Gambegre area-oba ia area-o, ia na·simangni Saka Boldamgre songo a·arangko on·ahachim, indiba iarangko sanction-rangko man·kuja. Iani mai status-ni Amaram Ma·gipani mijao sikato anga Delhichiba sandiatjok, aro anga na·simangna da·alo parakna anga kusi ong·a. Ian 31 May 2024-ni ian order, aro iano snigipa number-o EMRS Gambegre Village Saka Boldamgre, iani sanction letter da·alo sokbaha. Iani copy da·alo angni jakon. Iani DPR-ni agana detail project report-ko tariengjok chinga, aro ia detail project report-rangko tariani ja·mano bakan chinga iako tender ka·eming kamrangko chinga a·bachengatgen. Haida election-rang announce ong·a ong·ode, haida chinga tender-rangko ong·atna man·janaba donga. Indiba ia na·songni ia sanction-ni copy-ko anga Amaram Ma·gipanaba on·atgen. Ian sokbaha, unigimin ian an·chingna aro ia area-ni manderangna namgipa kobor ong·a. Na·simang sakantian uia EMRS school-de namen namgipa school ong·a. Aro iade an·chingni national standard-ni school ong·gen, residential school ong·gen, aro iano komioba sak 500 an·chingni tribal bi·sarangna inden maming tangka paisa ba fees gri iano education-rangko on·ani scheme-sa iade, ian EMRS-ni scheme, aro iano residential project-ba donggen, ia school-on kal·chakram biaprangba donggen, stadium-rang donggen, aro dingtang dingtang facility-rang donggen, iade crore 50-na batgen iani estimate-rang, da·o chinga DPR-ko tarienga, unigimin detail-rangko angaba da·o ma·sikuja, indiba namen dal·gipa aro gamchatgipa ia project ong·gen ine anga bebe ra·a. Una agre, na·simangni JJM-ni je issue-kon da·sio angjong Burning bia janapengachim, iarangkoba anga da·alo note ka·e ra·aha. Iarangko anga sandiatgen, angaba da·alo engineer-rang dongjanigimin anga iako ma·sina man·jaenga. Indiba anga bakaniko sandiateming na·simangni leader-rangna aro local leadership, local polling-ni leadership-rangna anga iarangko uiatgen aro je action-ko ra·na nanga, anga angni level-oni ia JJM-ni kamrangkoba anga ta·raken dakatgen. Da·alo JJM-ni complaint-rang bang·en Gambegre area-ni complaint-rang sokbachim angona. Aro chinga ka·sinsin da·alo ia gimik area-rangkoba aro kamrangko chinga da·alo solve ka·enga. Tango haida president-ba bini personal experience-koba janapnaba donga, biniba JJM-ni problem dongachim. Indiba bini complaint ka·ani ja·mano anga manderangko watateming kamrangko ka·atjok, aro da·ode chiba namen jokenga. Tango an·chingni president ba chairman-ba na·simangna sakkiko on·gen. Iana agre improvement-rangna aro at least chu·gimikko man·jaoba rostrum mangmangko rikna anga iano angni Chief Minister Special Development Fund-oni anga rostrumna aro field improvement-naba anga tangka paisarangko angni scheme-oniko on·atgen. Unigimin